Ağacın dalını kırdım. Ne zaman kırdın? Şimdi. Kırmadım kızım dal falan. O kuru daldı ya. Nereden kırdın? Kurumuş dal. Onlar ağaca zarar verir. Nasıl? Yangın falan çıkarırsa o şekilde olabilir. Oo, evet Efşan. Sen ne yapıyorsun burada? İnceleme mi yapıyorsun? Kamp mı yapalım bu ormanda? Evet. Gerçekten mi? Hı. Çadırı nereye kuralım? Şuraları bir yere kuralım. Şuralara bir yere kuralım. Aman Allah'ım. Fidan da ekelim. İyi. Okey. Tohum da ekelim. Peki efendim. Başka? Şu kozalakları toparlayalım. Kozalaklar zaten bir tohum ya baba. Onlar o zaman onlardan çam biter. O zaman yerlerinde dursunlar. Hiç oynatmaya gerek yok onları. Tamam. Senin bu kadar doğa sevgin nerede geliyor ya Efşan? Kedileri çok seviyorsun. Hayvanları seviyorsun. Ağaçları seviyorsun. Otları bile seviyorsun ya. Yeter ya. İnsanları sev biraz ya. Ne? Baba az önce fidan ektim. Kökünden çıkarmışlar fidanı. Hı. Ektim. Aferin sana canım kızım. Aslında ben kökünden çıkardım. Çok dardı yeri baba. O yüzden de geniş bir araziye diktim. Geniş bir arazi. Aferin sana. Dar alanda nasıl büyüyecek? Tabii. Aferin sana. Hadi tebrik ediyorum seni. Bay bay de gidelim.